Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Nasa May na rin po tayo at towards na rin po tayo ng tag-ulan kaya inaasahan din po natin yung dalas ng mga panandaliang pag-ulan dulot ng mga localized thunderstorm lalo na po sa hapon at sa gabi. Ugulain na lang din pong i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila 25 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 33 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 27 to 37 degrees Celsius, Baguio 18 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius at Legazpi 25 to 31 degrees Celsius. Inaasahan po natin dahil sa trough netong low pressure area dito sa Palawan, patuloy sila makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Possible din po ito hanggang bukas habang papalayo din po itong low pressure area natin sa ating bansa. Para naman dito sa may Visayas at Mindanao, inaasahan naman po natin, ganun din po, mainit at malinsangan yung tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius, Iloilo at Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius. For Cebu, 25 to 31 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 24 to 32 degrees Celsius. For Zamboanga, 24 to 33 degrees Celsius at Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa heat index natin ngayong araw, inaasahan po natin for Metro Manila, 41 to 43 degrees Celsius at ang possible na pinakamataas po nating maitala ngayong araw ay 45 degrees Celsius dito ito sa may Infanta, Quezon. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:32 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:14 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Salamat tabi Pag-asa. Ayan mga tugang mga kabayan sa tuyang mga magiging kamugtakan kang panahon. Paluwas na kang parso sa tuyang LPA easterlies. So ano ini maalinsangan na paros hali sa Pacific Ocean na nagdadarakan mga paguran-uran di sa mga masunod kening aldaw magiging maray na ang panahon. Chairman, makakabuelo na sa mga pamiting di abansi kan mga kandidato na wara man ki nahiling sa Pag-asa ki maraot na panahon na palaog. Ibig sabihin tuloy ang paipit. Alas 7:36 na. Mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City.
Kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Kay Madam Maylin, ingat tabi pirmi. Uhayo gusaymas. Kapos kami sigmuni na hanga kaugmahan. Sa inan may piyestahan ngunyan tabi, Chairman. Tagari may piyestahan na naman adi. Pag bulan ba kang Mayo, oral daw may piyesta. Sa inan may piyestahan ngunyan, Mayo 5. Sirigman mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burzen kang syudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot ibalik ta sa konseho yan sa Malinaw. Siyempre mga tugang Mayor Shi Capos Bilo numero 1 sa Baluta balik taman sa Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. May gusto ka sa kuya. Salamat man sa Capos Bilo Lotto Outlet dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha, bako sa waiting. Ano ka? Pag nadali ka mo sa waiting, tanggal man ka mo sa pwesto. Magduwa-duwa. Yo, Ipaan tanggal baga sa gobernador kang Albay. Dahil sa waiting. to ka sa kuya. Sabihon mo. Salamat man sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Albay. Talagang Kay puan po nindo ki mga iron works. kamantadali pag Sliding windows, sliding door, roll-up door. sa kupik Pudan lang nindo si Sir Robin Cantillo. kamta Sa iyang CP number na 0912-295-6339. ka sa kuya. Diyan iyan sa hampang sa nakang Malinaw Catholic Cemetery ang Cartillo. Tuhan Ano man nga? sa imong panah. Diyan iyan sa hampang kang Malinaw Catholic Cemetery ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Sound 5, Balading, Malinaw, Albay. Thank you! Ano man na lunis, nagkakapiripit ang dila mo. Garing ngay, day naman natay sa dila mo. Tay sa daw ngayang maray. Gari chairman, day natay sa dila ko Alas 7:40. Sa tuyang Philippine Standard Time, day po magbaralik ha. Nahiling mo na yan, chairman. Day da magbaralik. Ay, ano na tayo? Ano ini talunis na lunis? Tay bantig tataram ko digdi. Baka ibang may taram ko digding ibuto. Rimati kita. Day tabi mag-arali ha. Tamabalik sana ang programa. Makalipas lang po kay ni. Uni na. Sa banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaom kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan. Siya sa tong kaipuhan, sa syudad na namumutan, sa mga tabakenyo, tunay na maaasahan. Ate Glenda ng bayan sa kauswagan. Sa paabot
na Mayo 12, di paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Migit sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Wow, wow, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina Salin. Sa maamot na pirmihan, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na maservis sa lambang malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, Bani, Bani. Padaba misi Bani, Bani, Bani. Kaigwang paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala. Makatawong makamasa sa kung maaasahan. Katabang ta, asin kasurok ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Na itinao, ika talaga kong Jill Bongalon. Isa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan. Si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang. Si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makajos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba ni ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba ni ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. G-I-O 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 Bitaan, binitaran, iyong munggawan pangaran. Pagsilbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw, iyong munggaw, iyong munggaw. Si Manny Moxea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:46 na. An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan. Tara po sa tuya kang MBY Dormitory.
na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Matalion sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Ano? Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman ang oras niyan dara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ongbonggaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Thank you sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Diyan yan sa Zone 5 Balading Malinaw Albay. Salamat. Mga tugang, balik po kita sa programa. Lunes po kita ngunyan, pet sa 5 kang bulan na Mayo taon 2025. Sando kita alas 8:30. Ako man po garariyan sa indong lingkod. Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Morning tabi, Ma'am Mercedes Perez kay Sir Willie Nobora. Sarong simana na sana. Eleksyon na. Kaya no papigalata. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, alas 7:48 na sa tuya. Lunes ngunya na di. Ibig sabihin, igwa po ki trabaho sa mga kawani ng gobyerno, igwa po kamo ki flag racing. Talunis ngunyan. Pag Lunes, dapat amay at maglawg sa trabaho. Bago ngayon, may na ngayon maglawg mo na sa trabaho ng amay. Taday man sa mga busing, nangangarampan niya baga. O di saron simana na sana ang karampanyahan hanggang na sana sa Sabado, tabi. Hanggang sa Sabado, iyan na Biyernes, Sabado, iyan supiga arapod na meeting di Abansina. Meeting di Abansina tabi Sir Willie Nobura. O dyan na ninda babakbakan. So sa indang mga kalaban. Ang perming last kaya na ma-presentar kan sa indang meeting di Abansi so mga nasa administrasyon, so mga incumbent, sindan ma last hour hanggang sa naugaring alas 12. Hanggang alas 12 na sa naninbanggi sa Sabado. Pag luminampas ka dyan sa oras na yan, baka makasuhan ka kang kumilik, baka madikyo ka lugod. Ayan, pagirumdum sa natabi, pagirumdum sa na yan, baka tabi lumampas ka mo, nakuan ka mo ki video, nakuan ka mo ki ebidensya, tapos ka mo. Tabata medyo mahigpit ko niya ng kumilik. May mga kandidatong pig-issuean na ki Shokos order. Kaya ingat-ingat tabi ka mo sa mga kandidato. Bata ngayagana na nadaog pa. Bata so mga paipit, ready naman, nakapabarya na, naka-stapler na, ang pig-ready na sana sa mga sticker. Tapag inuragan, duman sa pag-iriba, Sir Willie, ilagan ki sticker, pipatungan ki sticker, tigtatahuban bago suyaon duman naka-imprinta duman sa pulyitos, iuragan niya ako kay ni, marike ni patungan ki Banyara. Di ngunyan pa sana, ang sabi, nakapreposisyon na sa mga paipit. Nakapreposisyon na sa mga paipit. Ngunyan tabi, na Lunes, kung day masana ka mo kigibo, pwede ka mo magpa-share dyan sa sendong mga araraning eskwelahan. So, kung sa gigibon baga so burutuhan sa Lunes, ngunyan na aldaw, may schedule ang Comelec na itong final testing kang ACM, so automated counting machine, kung talagang nagagara na ini,
mga bago bagada atabi Sir Willie, mga bago dining makina, matesting sa mga teacher, sa mga in charge sa pagboroto sa Lunes, matestingon niya na aldaw. Final testingon yan, makuasinda ki 10 siguro na mga yaon dyan sa barangay, na mabuto man niya sagin, tapos titestingon sumasin ko nagagana. Baka pagbuto iba so luminwa sa binoto. And after kung okay man sumasin, yan, sisilyohan na tabi iyan, and standby na po andyan sa mga eskwelahan. Sumabarantay na, may mabarantay na kandyan po ngunya na aldaw, Lunes, sarong simana ninda babarantayan andyan sa eskwelahan. O kaya so sa tuyang mga barangay tanod, sa mga pulis, sa mga member kang Armed Forces of the Philippines, i-deploy na andyan para bantayan po ining sa tuyang mga makina na iyo po ang mabilang kan sa tuyang mga boto. Kung yan aldaw tabi yan, kung may time ka mo, pa-share tabi ka mo dyan sa mga eskwelahan harani sa Indo, tanganing at least mabalo na nindo kung pasil, madali ang pagboto. Ang sabi, madali unsa na ang mangyayaring birilangan kan boto. Di ang pagkaboto mo baga isasalang muna duman sa machine. Ang pagkaboto mo baga i-scan duman sa machine, nabilang na ito. Ganyan, pagkabilang ka ito, sunod naman na maboto, isasalang naman duman, mabibilang na kang machine. Ganyan, pagkatapos kang alas 7, taang borotuhan ngunyan tabi Sir Willie, ha? Pon alas 5 nin aga, sundo alas 7 nin banggi. So first hour, sabi kan Comelec, para ito sa mga senior citizen, PWD, tapos sa mga bados. So bados tabing babae ha, bakong bados na lalaki. From 5 a.m. to 7 a.m. Para iyan sa sainda. At ang aning magka-erinot sa tuyang mga senior citizen, PWD, tapos sa mga bados. Ganyan. Pag-abot kay alas 7, sa mga regular ng butante. Hanggang alas 7 naman iyanin banggi. Ngunyan, so mga senior citizen, PWD, bados na din nakabuto alas 5 hanggang alas 7 nin pagkaaga, pwede pa man po giraray sinda magbuto pag alas 7, sundo alas 7 nin banggi. Dahil nangangahulugan na, dahil ngayon nakahabol naman sa 5 to 7 a.m., ining mga nagkaunarambitan tang mga senior citizen, PWD, tapos solo, ining mga bados, pwede patabi ka mo magboto hanggang alas 7 nin banggi. So briefing sa muya, paano ngaya kung dakulon pa ngayang butante alas 7 na? O di pag alas 7 na, so mga butanting nakapila pa dyan sa eskwelahan, so yaon na mismo dyan sa area, kukuaon iyan, papabotohon iyan hanggang matapos. Maski inabutan na kay alas 7. Halimbawa ngaya alas 7 na, may nakapila pa, then nangangahulugan na papunduhon na so pagboto. So papabotohon iyan tabi hanggang matapos yan. Kung halimbawa ngayon nakaboto dyan alas 7 na, nakaboto pa dyan labi pang gatos, o di papabotohon yan hanggang maubos yan. Pero dapat yaon ka muna sa area. Ngunyan, pag natapos na yan, o di saka na isasarado sa burutuhan. O halimbawa naman, bago mag alas 7, dahil mabuto dyan sa area, hahalaton kan mga maestra na mag alas 7. Okay, pag dahil na talaga alas 7, dahil nakimaboto, sarado na. Isasarado na sa burutuhan, mga tugang. Tapos, kung halimbawa, sarado na sa burutuhan, may nagdadalagan, may naghahabol. Siguro mga alas 7:05 na may uminabol pa, iyan tabi, dahil na pwede. Dapat bago mag alas 7, yaong ka nakuta duman.
Ayan tabi ang pagpapaliwanag kan Comelec, may briefing kaya sa muya na arog po kaya. Yo, ngunyan pag alas 7, yun ayan, ikukonektar na databi sa internet, sa machine. Tangani pong maitransmit na so result. Yo, may transmit na so result pasisiring sa main Comelec. Diyan sa sendong mga lugar. Kasi ang kada baga presinto, may kanya-kanyang machine. O kaya diyan pa sa natabi, aram na nindo kung si Saiso, lamang, diyan sa mga presinto. Bako, madalion ko diyan. Alimbawa alas 7, tapos na so burutuhan. Siguro mga alas 8, alas 9, aram ta na kung si Sayang gana sa satuyang mga munisipalidad. Sa syudad, madali sa na yan. Madali unangon yan. Pera sa nada ang minuto, rimati na. Nakatransmit ng resulta dyan sa municipal canvasser. Yung ang transmit kan pasiring sa municipal, tapos sa municipal, pasiring naman sa region, at pasiring sa nasyonal. So madali on, kaya mga alas 9, alas 10 nin banggi, sa pitsa 12, ay aram tanatabi kung sa raisay ang mga gana sa satuyang mga lugar. Iyan, so sa local sana. So sa senador, medyo day pa yan. You know? Pero ang importante yun, baga so sa local, sa satuya man sana, tayo baga tiga-abangan ta, ano nga yan, gana na siya arog kini. Mga alas 9 kan, may nagpupuruto ka na, may mga pakwitis na yan. Pag alas 9 nin banggi sa pitsa 12, sa sunod na Lunes na tabi yan. You know? Kasunon tabi ang panahon, madalion, mala pa sana, mapun pa sana kang karampanyahan, ngunyan tabi, patapos na so karampanyahan. So iba niya itong mga kandidato, kandidata, mahiling tama na, so iba nag-iritom, so iba nagkaturutong na supandok, at kasagsagan baga kang init, pag house to house, medyo paragal naman sa mga kandidato, kaya so iba, minsan pag malibong ang payo, dahil na nasa hulog ang pigtatara. Araw ka naka-encounter ko kang Biyernes, magayunon ini manaramtaram baga sa tribuna, pero sa totoong buhay, pag-iuragan, biyong nananamo. Mayimo kon magtaram. Ayimo kon initabi Sir Willie minataram sa tribuna. Pero sa mga nakakamidbid sa iya, maski gura, no pangaya kayimok ang pagtara mo dyan sa mga tao, sa pangkandakol na tao, pagbistado mo ining tawong ini, aramo ang ugali. May mga tao baga na pakitang tao sana, na pagdakol ang tao, perming naka-smile, perming malumanay ang pagtara, pero so nakakamidbid, nako, biyo pig kukuspa, biyo na tigmumuda. Yung baga mailingtan mga ibang politiko na arog kayan ang ugali na pagsahampang kandakul na tao, marayo, biyo nagbibisa kung ano-ano, payimok-yimok ang pagdara, pero ang totoo, mga tugang, na pagkatao kayan, nasa likod bukan sa iyang pagkukunwari lang yan. Taba, bistado din do ang tao, talaga. Baka arog kang mayor diyan sa Malinaw, maski iuragan yan, perming nakasmile. Yan ang perming lamang si Mayor Xi sa iyang karakter. Importante yun bagatabi Sir Willie, ang karakter sa sarong tao. Importante yun ang karakter kang sarong tao. Indado kan gari iyon ang apil ka ni Mayor Xi dyan sa Malinaw. Maski pa nga ni dagit o ano, daimon mahiling na dagit. Maski iuragan, daimon mahiling na iuragan.
Bako yan so, ngaya, tamili sa naman tawo, nakangisi, nakaulok, nakanguris, dahil. Maski iuragan, nakangirit nakangirit manggiraray. Dahil ko pa lamang ang nahiling na nadagit ngaya. At ako baga, medyo harani kita dyan kay Mayor Shi. Medyo bistado ta ang pagkatawo kay ni. Dahil ko pa nahiling na arog kaya. Pero susaro kong apod kay ni, susaro kong bistado. Sus Maria, ako kanginot, bistadong ko na ni. Aram ko ng ugali kay ni. Talagay akong iba ang ugali, iba ang karakter kisarong tao. Dapat talaga bistado tang karakter kan lambang saro. Minsan pag medyo pagal naman o kaya naiba ng timpla. Dahil na naisip, minsan siguro ako naintindihan ko taba kaya ako pagal, arog kaya. Dahil natig kaya kang pag-isip. So, dapat na maging humilde sana siya. Dapat maging humilde, tabata dahil pa natatapos ang eleksyon. Siguro, sa mga nagkukunwari man sa mga politiko, may nagsabi nga ni sa kuya, yung niya sarong iyan dyan, dahil man niya pigigibo kang inot, so mag-house to house, magpasiring niya sa may mga gadaan, dahil man niya pigigibo ang dati kang inot. Suplada nga yan, supladuhon nga yan. Pero ngayon ngunyan, biyo na nagpapasiring sa mga gadaan, kung sain-sain, balo nga yan nindo pag naging nakabalik na ngayon sa pwesto, balo nga yan nindo, inda sa na ngayon kung mabidbidan pa ka mo kaya. Tamidbid so karakter. Ang karakter ngayon kan tawangan, arog kaya, para ngunyan man sa naya. Na ma-eleksyon, karampanyahan, maurag sa mga kumbaga, paano mo maipapabakal ang sa diri mo, tanganing mabakal ka, arog kaya. Dahil mo man pwede pahiling dyan na, ikaw urag-uragon. Paano ka kaanburutuhan kung urag-uragon ka? Dapat permi kang humilde, sana, saka ka na mag-urag-uragon pag nakabalik ka na sa pwesto. Yan ang mangyayari ngaya. Pag nakabalik ngayon dyan sa pwesto, sus Maria Jose. Yan so mga nakakamidbid. Kaya tabi di kita magpalanse sa pangluwas na pag-uugali, panluwas na pagpapahiling kan sa tuyang mga kandidato, kandidata. Di kita dyan magpalanse. Taba ka pag-abot ki panahon, ang ugali po kayan sa Udimon. Serbisyo asin reparo. Sige, alas 8:04 na ang satuyang Philippine Standard Time, mga tugang. Ma-break mo na kita ha. Sarabay tabi mo na kita sa Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad,
natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, nagtataba. Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sa banwaan sa pong madudulukan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga babaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Siya sa tungkaypuan, sa syudad na namumutan, sa mga tabakenyo, tunay na maaasahan. Ate Glenda ng bayan sa uswagan. Ate Glenda, paglaong kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda, Ate Glenda ng bayan. Sa paabot ng Mayo 12, na ipaglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitid sa kahigusan, sa itong napatunayan. Sa malinaw, si Peña Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Shi.
siya pirmi. Sa serbisyo, arantang sincero siya. Namamatay ang pagkaantali niya. Si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina Salina. Sa mamot na perdian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na maservis sa lambang malinaw nun. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, Bani, Bani. Padaba misi Bani, Bani, Bani. Taig mong paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala. Makatawong makamasa sa kung maaasahan. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ika talaga kong Jill Bongalon. Usa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tuyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan. Si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang. Si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Yan si Coach Munil Calyos. Ang taong makajos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos. Mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. G-I-O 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 Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong munggaw sa Kapitolyo, ibukta. Iyong munggaw, iyong munggaw. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Oy! Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:16 na. Sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Good morning! Maria Elena Yamamoto, Madam Maylin, siringman ang oras niyan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Renier Burse ang siyudad ng Tabaco.
Konsa Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw Albay. Salamat sa Kapos Bilo Lotto Outlet. And dyan po sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Dyan yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sige po, balik po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Yan pong aldaw kita nin Lunes, saron simana bago po ang eleksyon. Lunes, petsa 5 kang Mayo, taon 2025. Sundo kita mga tugang, mga kabayan, alas 9. Anong alas 9? Alas 8:30 sana. Madagitan kita. Kaya mga tugang, ano pa pigahalata? Doro diretso na po kita. Serbisyo asin O ni baya tabi mga tugang mga nagluluwas sa social media di minsan na malilibong na kita ta may mga tugang talaga kita na dahil ta masabutan kung anong gusto ninda sa buhay ninda. Sabi kang may mga nagluluwas kaya kan mga nakaaging aldaw sa social media na dahil da makakabuto duman pati sa page kang Comelec dahil da makakabuto so mga daing national ID. Iba ta baga kita ako nga ni kang pandemya pa ako nag-apply kang national ID hanggang ngunyan dahil pa man ako natatanggap na national ID. So sabi kan Comelec mga tugang na bako iyan totoo na nagkakalat po sa public advisory kan Comelec na dayda tutugutan makaboto so mga butante na warang national ID sa Mayo 12. Sabi kang Comelec mga tugang iyang abisong yan peke o fake news. Bako yan hali po sa indang official social media channel. Pero nakalaog duman na di. Ay, Diyos ko. Ano man na? Ano? Ayun. Ano nangyari? Sige. So, piglinaw po yan kan Comelec and hagadon po sa mga butante. Unisa ng hagadon sa mga butante. In kaso po nakarestro sa iyang pagkakilanlan, pagkamidbid, ang posible databi na hagadon sana o kaya ang sabi digdi pagday ngaya duman sa election day captured the voters list. Siyempre pag maduman ka dapat yaon duman so pangaran mo. Sabi kan Comelec ID sana so valid ID sana ng kaipuhan kan sa rumbutante. O pasiguro man tabi garari kita nigwa kita kibalid ID. Takong halimbawa wara kita duman sa pudkayan sa listahan kan mga maburuto. O pagday ka duman day ka man agad mga kabuto adi. So mga day nag-update nako may problema. Tabaka tabi day ka muna kapag buto ki yan ang mga kadalasan na problema dyan. Pag ma-eleksyon na, may mga nagreklamo na ano ngaya, dahil ngaya kami nasa listahan kang maburuto. So, posibleng nakalingaw na nagkaduwa ng eleksyon dahil siya nakaboto. Kaya ang Comelec kaya pag once na 2 beses ka na dahil nakapagboto sa sunudan na eleksyon, titangkas na yan, automatic titangkas na yan kan Comelec. So, ibig sabihin, pag 2 beses ka ng burutuhan din nakapagboto, dapat magpa-upgrade ka garare sa mga opisina kan Comelec. Ngunyan, kung araw ka na, wara ka na dyan talaga sa listahan kang aday ka nang maginibuka yan. Aday ka man dyan tatawang kibaluta. Bako? Yan. Pero ito tabi ha, fake news ito.
sabi kan Comelec na day makakabuto so daing national ID. Yo, bata baga kita, day pa man kita kay mga national ID so iba. O si iba na, pero ako day. Ay daw na napasay na daw so ang national ID ko. Baka dumana sa makangkungang uminabot. Nakasundo so sa tuyan national ID. Sarap ang patanid tabi mga tugang kang Comelec sa publiko itong laban po sa vote buying habang paparani na tabi ang eleksyon. Ayo. Yan, so mga kandidato na pigagamit sa mga pagkan resources, so state resources. Ano nga yan? Arog nga kan so pagtawabaga king mga ayuda. Ngunyan baga so mga politiko, so mga kandidato, arog kan mga nakaaging aldaw, king mga ayudang pigtatao, pero dahil na talaga sinda. Di mas madali so proseso. Kang inot kaya dahil pa so eleksyon, bago itao sa indoso mga ayuda arog nga kan tupad, anito, so iba pang mga pigtatao dyan, tupad, ano pa yan? Ang gigibo, mga tugang, matararamo na sa mga politiko. Kaya so, maresibi kang tupad, ma-payout man yan o ano, iarabot kisamsyam. Parasma na sa mga makakaresibi kan mga programa kang gobyerno, matararamo na sa mga politiko. Ngunyan tayo pwede. Dahil nga ni pwede sindadawa day magtaram. Mailing sa naso presensya nila dyan. Bawal. O kaya kan mga nakalipas na aldaw sa mga tigtatao baga kang gobyerno mga programa, makaskaso. Dahil abutan kibanggi. Kang inot, iarabutan ki matanga. Natatay nabutan ki matanga, papataramon mo na sa mga politiko. Mangaralab-ngalab mo na sa mga politiko. Mapun ang pag-payout o kaya pagproseso kan sa indong mga hapon na. O, punaw, mabuyuman nindong makwaso. Asistensya kan sa tuyang gobyerno, pasmado na kamo, hilang lamang nagkakuroan nindo. Maragayon ngunyan, magayon ngunyan dahil ki nagpapasad-pasad na mga kandidato, bako sa na kandidato, so mga maski incumbent, dahil ki nagpapasad-pasad ngunyan, delikado. Sana arog kayang pirmi. Sana arog kayang pirmi. O kundi, pagkatapos naman kayo kang eleksyon, alam na. O yan. Sabi mga tugang kang Comelec na igwasa na ki 300 na reklamo. Ang naresibik ang komisyon, ang Committee kontra Bigay na may kinaraman po sa vote buying. 300 sa nadatabi. Alagad, mas ibaba databi ini kumpara ka nakaaging taon 1,266 kaso ang nairestore kan taong 2022. So nanginginot po sa mga igwaki kaso nin vote buying, igwaki 64 dyan sa Calabar Zone. Sunod iyan kang Central Luzon na igwaki 54. National Capital Region igwamang ki 52. Ang Meparopa igwamang ki 20. Asin ang Bicol Region igwa naman tabi ki 20. 20 naman na reklamo may kinaraman po sa vote buying. So, ang sabi digdi mga tugang na posible na magdagdag ini, ngunya na simana na. Ngunya ng simana, mga tugang, ngunya na simana, maruluwasa na. Ining pigsasabing vote buying, bata sa mga butante, yung manang hanap-hanap. Daragit nga ni sibang mga butante, nga taday nindo kami piglilista duman sa ibong. Dapat ngaya, back to back, nakalista kami. Nga sigurado daw ka muna, mili ngaya may pigsuportan kami duman sa ibong. Ramas na ngaya kami nindong day ilista.
May mga butante kaya, mga tugang, na makuman straight iyan. Makuman yan naroon straight nga. Pagali naman niya sa gobernador, pababa. Tamili nga yung markado ka nga, tantig suportan mo nga, duman sa ibong, pwede ba suportan mo so mayor duman sa ibong. Tapos markado ka, nantig suportan mo, so mayor duman sa ibong. O digdi sa ibong, dahil ka naman pwedeng ilista, puon sa taas pababa. Okay, nagkakadaragit sa ibang mga butante, nga yata. Dahil kami nagkarista duman, na masuporta kami duman sa taas. Pero sa mayor, digdi sa nga kami. Diyan lugod nagkakadaragit. Kaya, so iba, imbis na bumoto duman, dahil inururagan, tinarangkas nga kami sa lista. Bata ngayang masuporta kami duman sa kandidato duman sa taas. Dahil nasa na ngayon lugod, tadaay man kami, narali kami sa lista. Iururagan sa mga butante, o dyan tabi mga tugang nagkakaikawaki problema, nadadaog lugod sa mga nadadaog lugod sa mga kandidato, o dahil sa mga style na iyan, na pag naaraman na nagsusuporta duman sa sarong alkalde, o uubuso na ninda, na iningaya, dahil ngayon ni sa tuya, duman niya ni sa ibong. Tapos na ang maliligayang araw kaya. Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:29 na mga tugang. So inabot na kita kan sa tuyang paramintras na magparamo na digi sa programa. Saga naman. Igiba ka lamang sa mga masunod na daw, may mga ma-interview kita na mga barkada tama ng mga kandidato. Nganing maka-apilaman lamang sa mga parantabay ta na suportan man sindayaw. Mga barkada sana, libre. So mga barkada sana. Kung barkada ba na? Bala man sinda. Mga tugang sa pangaran ni GM Maestro nila doon, ni SM Sertone. Siyempre sa pangaran man kan mga katuwang ta sa programa yan. Diyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory. Sabay taman si Governor Ate Glendaong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Rener Bursi Cantabaco. Cons Irene Morales Pahot. Mayor Shi Capos Bilo. ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Salamat sa Capos Bilo Lotto Outlet diyan sa Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay kay Sir Robin Cantillo. Good morning! Paaram na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang tabay po kamo dyan sa alas 10 alas 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. So tama sana. Param na po muna. Diyos amigos, dumo arigato. Bye-bye. Ringat po kita. Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan
natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo, balita't serbisyo